Next step ke arpopratrik ya yang arhacar arpoar hakapor kumbash post tengman step. Kaladon ke jingjia itengku kali hakasnang Bañiun hapedeng ke alto ke badan your registration number ML10B 5061 bat ke bolero pick up ke badan your registration number ML05R 9552. Kat kum ke jingjia tu usakan usi jangka maunga police station. Hakani ke jingjia basongsi unangnya ya ke alto ya balatip ke teng da ba buat por mar banyang bat ikang ayulin syanang room. Kibasyang basak sinang lengka kila Khlad no haden melapan kit yaki sa civil hospital Shillong.